Pa loke ta trata biamentu pa isla Saba, ta konta ku tur hende ku ta bai Saba for di Boneiru mester bai den karantèna. Esaki pa motibu di un oumento di infekshon dentro di e airbubbel ku nos tabata tin ku pais Aruba. Saba a tuma e desishon aki konsiderando nan kapasidat médiko i nan no ke kore e riesgo di tin infekshon riba nan isla. Mi ke menshoná ku kuido agudo i intensivo ta keda na òrdu na Boneiru. Hospital Maria Dal tin medidanan tin medionan èkstra i personal èkstra i ku esei a amplia e kapasidat di kuido intensivo te na shete kama di kuido intensivo. Si kuido mas kompleho òf otro kuido médiko ta nesesario, ta transportá e pashènt ku avion pa un hospital den region. Manera nos sa, tin dos ambulans 24 ora pa dia, 7 dia pa siman, kla pará na nos aeropuerto pa ehekutá esaki. Kuido ku no ta pa Covid 19 ta sigui normalmente. E kapasidat pa por duna akogida i tratamentu na ámbos fluho di pashènt na Boneiru ta eksistí. Pasobra spesialistanan prosedente di Aruba aktualmente no por bini Boneiru, nos ta duna, nos ta ofresé e kuido en kuestion mas tantu posibel via konsulta digital riba distansha. Manera t'e situashon aktual, tur hende ku tin keho di salú ku ta mustra en direkshon di Covid 19 por laga tèst nan mes. Mi ke ripití e kehonan òf e síntomanan, nos ta yama nan aki por ta fèrkout di nanishi, doló di garganta, tosamentu, kentura òf kayente di kurpa i pèrdida di ripiente di holó o sabor. Si un persona tin e kehonan aki, yama e number grátis yama 0800 0800 òf yama bo dòkter di kas i mèldu bo mes. E number aki, 0800 0800, ta alkansabel tur dia for di ocho ora i meinta te dies or di anochi. Un enfermera o enfermero di Departamento di Salú Públiko ta yama bèk pa traha un sita pa tèst si ta nesesario.